support khlaiya. Norok hai MLA koi koi tongwi, chini Tiprasa tongwi. Hudda se hudda. Hudda norok haino MLA, norok haino wngkha MP. Norok chini Tiprasa rok MP kotor kotor tongwi si MLA, montri, chagwi nogo, fan tolo, fan tolo amtwi khe, amtwi hai khe, fan tolo achuk achuk tongwi nai. Norok tamo lab? Bini Tiprasa ni bagwi, Roman script ni bagwi norok kun se ekta phota, ek phota se norok kok saimaya. Ek phota se norok chini Tiprasa ni bagwi kok saimaya. Roman. Jotono no sari kaham tei lamsok phuru ang tei waisa haino hai live video phai sok paikha nokni bwskango. Ang tini live video phaina, actually ang live video phaina muchungya. Haiphano ang tini ani bwkhao aswk khe kos nangdi nokni bwskango tei waisa phaina phirkha. Tamo himale chini TSF rok chini Kokborok Roman script bai choba khaimani twi nai borokno tamni bai bongno romtang nangkha. Chini Roman script ba chini Roman script bagwi chwng ongko khaio, chwng choba khlaio, chini TSF rok, chini Tiprasa rok, chwng Roman script bai chwng swina bagwi, chini Kokborok, chini mani kok bai chwng swina bagwi chwng choba khlaio. Amoni twi nai chwng choba khaimano chini borok no amtwi khe borok je romwi twlangmani TSF rok, romani poriyo borok tamo sa chini borok ogroponthi, ogroponthi hinwi borok tangwi romjak nangkha, borok tangwi romjak nangkha chini Tiprasa rok, chini TSF rok tangwi romjak nangkha amtwi khe. First of all, ang chini MP Rebati Tripura and chini Welfare Minister, chini Sir Bikash Debbarma nokno ang special sana muchungo. Sir, norok please, nokno ang koimung koijao. Ang, chwng chini Tiprasa borok chwng chikon de se chini Tiprasa haino hai chini borok kwlwk tongo. O dunia o chini borok aswk kwlwk tongo, aswk kwlwk tongo, norok thaisi maya. Norok sudu, ang welfare ni minister se, ang oroni ongko ang atwi atwi ang borok MLA kotor kotor hinwi wngma bai wngya norok. Norok kisa chini Tiprasa naidi. Chini Tiprasa rok tabuk haino kwlwk tongo. Chwng chini Tiprasa rok chwng chini life, future life ni bagwi chini Roman script, chini mani kok ni kok bai chwng swina bagwi chwng oro chwng dophani bai choba khlaio, chini mothani bai chwng choba khlaio. Norok tangwi omono thansa khlai, norok tamo dauli norok tangwi rimaya. Chini Modi ji sir bai norok joto bai norok kok thansa khe salaikha, chini Kokborok ni Roman script ri, chwng Roman script nango. Khe norok se MLA kotor kotor tongwi norok welfare minister rok tongwi se norok joto kok thansa khe sakha khe sankha khe to manai bile chini Roman script chwng tangwi maya tongnai. Chwng tangwi maya tongnai. Chwng mano, obviously chwng manai. Tamoni chini borok bo MLA kwrwi maya, chini borok bo MLA tongo, nini kotor kotor tongo chini borok bo. Norok tangwi saimaya ong. Chini MP tei Rebati Tripura nwng bo saimano, nono bo koimano sir, please. Chini MP Rebati Tripura nono bo koina muchungo ang sir. Norok joto kok thansa khai chini Roman script bagwi please. Kisa norok bo support khlai di chini borok no. Chini borok support khlai di, chini borok Roman script bai swinang thung hinwi nai. Norok tangwi support khlaiya. Norok hai MLA koi koi tongwi, chini Tiprasa tongwi. Hudda se hudda. Hudda norok haino MLA, norok haino wngkha MP. Norok chini Tiprasa rok MP kotor kotor tongwi si MLA, montri, chagwi nogo, fan tolo, fan tolo amtwi khe, amtwi hai khe, fan tolo achuk achuk tongwi nai. Norok tamo lab? Bini Tiprasa ni bagwi, Roman script ni bagwi norok kun se ekta phota, ek phota se norok kok saimaya. Ek phota se norok chini Tiprasa ni bagwi kok saimaya. Roman script ni bagwi tabuk simi da chwng 2018 ni 19 ni simi chwng chini Roman script bai chwng aswk khe chwng choba khlaikha, aswk chwng choba khlaikha chini Roman script, chini Tipraland, Greater Tipraland chwng mana bagwi. Norok tangwi naimaya o. Ha? Nok dai di, nok double engine, nok, nok jonojati morjungko hwnkhe ba double engine hwnkhe ba norok ba double se engine hwnkhe do, ekta engine khe to omo alada. Nok double engine bile, nok single engine ya kuno. Nok double engine twi se norok nijini mani kok Roman script nok rimaya. Tam bwtwi MLA nok, tam bwtwi montri. Please sir, nokno ang khulumo, nokno ang pura khulumo, nokno sir, nokno pura khulumo ang. Ang chini Tiprasa dopha kwlwk tongma bagwi teibo se chwngno norok amtwi hai khe selengma hai nije borokno thwngma hai kwlaio, bujikha, norok chini borok thwngma hai kwlaio. Nijini borok bo MLA tongo, norok kisa sana ba chini borok Tiprasa kwlwk tongo. Norok tamo rangni bagwi da norok amtwi khai sadi. Ang mono special no koinai muchungo, please. Norok montri, nini MP Rebati Tripura, norok tamo, norok tamo nai, norok sudu ni kaisa MLA kotor kotor montri chai tongna muchung norok, norok simi, norok future life simi, je norok simi uansugo, tei kubun dophani bagwi je chini Tiprasa no bai wana kunu uansukya. Please, amtwi ta khaidi, norok amtwi ta khaidi. Nijini borok se, nijini borok no se norok support khaiya, buini borok no tang support khai. Ani bagwi naidi. Norok tabuk uansukya, ekdin waisa norok ma uansukya nokni MLA, nokni amtwi mungkha jate morjota, mungkha morchana, nokni wngkha double engine, norok ekdin waisa, ekdin waisa norok ma uansukna a kokno. Chini Tiprasa tak bo deso kwlwk tong, chini Tiprasa rok bo jaga o chini Tiprasa bo jaga o tabuk nini jaga jaga kamio tabuk current kwrwi, jaga jaga kamio tabuk current kwrwi, twi kwrwi, mai machiya tini kam khai borok mai si machiya, amtwi jaga phano tong tak jora o. Norok jephuru vote manai, norok jephuru election wngkha phuru vote mana, vote mana phuru khai para para kami khe thang gurugwi norok nokno ang school rwnai, nokni para sabo tong, nokni para o current kwrwi, nokni para o gari kwrwi, nokno ang gari pai rwnai, auto pai rwnai, omo tamo, omo tamo, omo tamo kok. Buini para para thangwi ang MLA ang montri. Nokno ang auto pai rwnai auto. Nokni para sabo auto chalna tong. Nokni para sabo lekha kwrwng tong. Amo simi nailai norok. Bas. Omo simi swnglaio. Tini saka hwnkhe khwna paikha. Omtwi saka hwnkhe omtwi flop. Omtwi saka hwnkhe omtwi flop. Amo hai khe wngya bwle. Amo hai khe chini dopha teibo sikiri wngnai, teibo sikiri wngnai chini dopha. Buini bosong le chini borok phai bujoya bwle. Chini borok se, chini borok se borok, chini borok kiching borok se chwng se bujolaio, bujikha. Chini borok kiching chini borok bujima bagwino chwng bujio. Wngkha chini, wngkha sir, wngkha sana wngkha, nono sana muchung sir. Nwng nono ang please nono kaisa koinai muchung ang. Nwng, chwng nono kunu hamya saya, nono ang kunu hamya saya, ang na ki politics khaio, na ang BJP, na Tipra Motha, ang kunu mano khaya, ang kunu politics khaya. But special chini sir Bikash Debbarma nono koinai muchungo naidi sir. Chini borok haino se kwlwk tongo. Nwng se o waisa bo thangwi buini para ba kami thangwi nwng se sakna, nwng se khud, nwng sai, nwng sak, nwng khud baithang nwng sao. Chini borok kwlwk tongo, amtwi amtwi kwlwk tongo. Chini borok tabuk lekha pora kwrwi, machiya pora nwng se khud sao. Ang phwrwngnai tabuk ang tongo hinwi nwng gosio. Nwng gosiya, nwng gosijak. Chini borok lekha poriya, lekha pora kwrwi, mai machiya, tini twi maniya, omono ang nainai hinwi nwng khud gosio, phwrwngni sao. Khe teibo sao, tei kaisa kok saka chwngno, tamni sai manle, nokni para gari tong kwrwi, gari kwrwi khe ang gari pai rwnai, nokno hapjak tangna bagwi, tam bagwi. Right, nwng sama kok thikno, hai phano ang nono kaisa kok koinai muchungo, please, nijeni Tiprasa rokno ta thokai di, amtwi hai khe. Aswk chini Tiprasa rok MLA kwlwk tongo nwng. Teibo tamoni bagwi nwng teibo bono swklang nai. Ang omo se nini thani naio. Chini sir, please, sir Bikash no ang koinai muchung. Sir Bikash, please, nono ang special nono koinai muchung, sir, please. Ang nono khurumo nakro sa nono ang ani chaya tongkha ano maaf khaidi. Ani jora chaya tongkha ano maaf khaidi. Ang nono koinai muchungo, please, ani torof se. Chini Tiprasa tabuk, chini CM Doctor Manik Saha bini nok gana thangwi chini Roman script bagwi borok choba khlaima bongno tamni bagwi ongor potha ongor potha bongno tangwi romjak nangkha bongno, ha? Bongno tangwi romjak nangkha. Omo norok se naina nango. Norok se naina nango omo. Omo buini phatar bo phainai phainai. Teibo chini o Roman script bagwi chwng aswk choba khlaimani kebo buini thuruksa rok phai kunu dino phaiya borok chwngno wng khai pai kebo khaiya. Tamni khainai ba? Borok chwngno, borok chwngno phan mango, borok chwngno thokaio, borok chwngno. Norok tang khachiyong, norok je chokha ang BJP ni montri, ang YFA ni wngkha, YFA ni minister, ang Bikash Debbarma, ang atwi atwi khaijak, ang amtwi school rikha, amtwi amtwi rikha. Khaio, nono kam khaio, nini kam thik tongo, nwng je khaimani joto thik tongo. Nwng je wngkha samung khaimani omo thik, karwi ang no chajago. But nono kaisa special koimung khe ma se. Nini joto kam khaimani thik no tongo. Hai phano Roman script bai nwng tabuk waisa jora o choba khlai, please. Sir Bikash nono ang koinai muchungo, welfare mungo, welfare minister nwng to Kaisa welfare minister se ta bui bai sinijak tongo. Nini sinimung bo ba nini samung tangmani joto thik tongo. Hai phano nwng ta waisa jora chini Roman script ni bagwi nwng choba ma khlainai hai se. Oro kuno na Tipra Motha, na BJP, IPFT omo hinyawi nai chwng kaisa kok thansa khe wngwi chini Roman script chwng kaisa swimankha wngo chini student rokno jara pore tongnai chwng jotono chini bai sabo khlai di. Chwngno sabo khlai thung nwng ani koimung tei chwng jotono chwng naio chini Tiprasa rok chwng tamo hwnle naidi. Chwng nijeni borok wngtwi twi se chwng chwngno norok support khaiya hwnkhe norok sabo support khainai. Aswkno ang tini kok sasinai. Jori se ani kok sama, mane sama chaya tongkha nakar baidi, aswkno hambai. Hey, sare, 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 sare. Bangla, Bangla. Bangla কোন? Mangala, mangala. না, ওইদিকে যান। সামনে যান, ম্যাডাম, সামনে যান। Long live! Long live! Long live! Long live! Long live! Driver ভাড়া। গাড়ি, বাস গাড়ি ভাড়া দাও। Long live! Long live! Long live! Long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Yes, sir, long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! No rest, no rest! No rest, no rest! chini mangpili o. Long live, long live. Je oro lama o CM ni bwskango achuknai rokno joto gari o khaiwi twlang khai rwchapaiwi nugwi mankha na oro. Long live, long live. Long live, long live. We want justice! We want justice! We want justice! Chini o choba je bonta maya sa. Je chwng maya sa, je university maya sa, chwng oro chwng maya sa, chwng dabi no ya kaya chwng. Ya kodo kodo jaga khanai chwng. CM ni office bwskango chwng CM ni protest khe chwng TSF. Omo hai khe chwng chini choba thakla. एक मिनट, एक मिनट, इतना time. Only one line, sir. Sir, only one. Sir, अभी यहाँ पर क्या हुआ था? कुछ नहीं, situation is peaceful. We are monitoring the situation 24 by 7. So everything is under control. Sir, वैसे कितने स्टूडेंट को लेके जा रहा है सर? अभी? नहीं, नहीं, नहीं सर, बोल के जाइए ना सर। जा रहा है स्टूडेंट को, प्लीज। और यहाँ पे अभी प्रोटेस्ट क्या हुआ था? सर, हमको भी जनता को जवाब देना पड़ता है सर, ऐसे media sir, please आप कुछ तो बोलिए sir. I told you, no. Student को कहाँ लेके जा रहा है? सर, अभी तो इतना बोल दिया, स्टूडेंट को कहाँ ले जा रहे हैं? स्टूडेंट को कहाँ लेके जा रहा है सर? सर, स्टूडेंट को कहाँ लेके जा रहा है? कुछ नहीं, इधर ही है, डिटेंशन सेंटर। कहाँ है sir? Sir, AD नगर। एडी नगर। अच्छा, अच्छा। कब तक छोड़ देंगे सर? 1-2 घंटे में। 1-2 घंटे में। सर, अभी यहाँ पर क्या हुआ था? कुछ नहीं, situation is peaceful. We are monitoring the situation 24 by 7. So everything is under control. Sir, वैसे कितने स्टूडेंट को लेके जा रहा है सर? अभी? I'll give you. नहीं, नहीं, नहीं सर, बोल के जाइए ना sir. Sir, please. और यहाँ पे अभी प्रोटेस्ट क्या हुआ था? Any positive news from the government? Sir, ऐसे मुंह क्यों फेर रहे हैं आप? सर, हमको भी जनता को जवाब देना पड़ता है सर, ऐसे media sir, please आप कुछ तो बोलिए sir. I told you, no. Student को कहाँ लेके जा रहा है? सर, अभी तो इतना बोल दिया, स्टूडेंट को कहाँ ले जा रहे हैं? स्टूडेंट को कहाँ लेके जा रहा है sir? Sir, student को कहाँ लेके जा रहा है? डिटेंशन सेंटर। कहाँ है सर? सर, एडी नगर। कब तक छोड़ देंगे?